Bueno, pues de vuelta de la publi llega el momento de nuestro mago al microondas, que está aquí con nosotros. Muy buenas, Manuel. Muy buenas, Rocío. Bueno, Manu nos va a preparar unas riquísimas recetas, como digo siempre, que van a estar para chuparse los dedos, pero solo se pueden elaborar al microondas. Hay muchas cosas que se pueden elaborar al microondas, ¿verdad? Pues sí, hay muchas cositas que ya tenemos preparadas y todo va a ser con microondas, que lo tenemos por aquí al ladito. Microondas que tenemos ahí Hoy preparadito. lo echamos aquí, en nuestro Mira qué fantástico cocina más chula set, que hemos tenemos, buscado una cocinita. ¿Os gusta nuestra cocina? Mira qué blanquita, qué bonita, qué bien, estupenda, maravillosa. Bueno, pues la receta de hoy es tomates asados al microondas. Así. Del mago del microondas. Bueno, que además de ver estas magníficas recetas que nos va a hacer Manuel, nos va a hacer también algún que otro truco de magia. Pues sí, vamos a tener sí? también algún jueguecito por medio. Claro Ahora que sí. después veremos. Bueno, pero vamos con lo que nos interesa, que es la comida, ¿eh? Y dinos, ¿qué lleva estos tomates asados al microondas? Pues como el mismo nombre indica, por supuesto tiene que llevar tomate, que ya los tenemos lavaditos. Sí. Unos tomates sin... Cuanto más grande sea, mejor, más grande va a ser el plato, pero vamos, con esto nos va a ir genial. Bien. Tenemos también queso, ¿vale? Queso rallado para echarle por encima y queso en loncha también, que Bien. luego veremos para cuál va Cada uno. Bien. Luego tenemos también jamón york, ¿vale? Vamos a usar más o menos una loncha de jamón york por cada tomate que preparemos. Bien. Luego atún, más o menos con una latita por cada 3 nos va bien, depende también del tamaño de los tomates. Estupendo. Y le vamos a dar luego un toquecito con orégano. Bien. Estos ingredientes que vamos a usar se pueden cambiar, se le puede echar lo que queramos. Por ejemplo, también lo he preparado con anchoa, se le puede echar lo que quieran. Bacon, bacon. Todo lo que haya por casa, más que nada es un poquito improvisar con lo que tengamos por Un poquito de casa. tomate frito por encima, vale, pues... Ahí tenemos también nuestra amiga la calabaza, porque ya Se acerca Halloween y tendremos un especial de Halloween, unos la próxima semana y ya Y vamos a ir ambientando un poquito. Bueno, pues si te parece podemos ir elaborando. Me dicen por ahí que te cambie el nombre, que en lugar de mago del microondas te pongas Juan Tamarí por la gorra. La gorra y los pelos, ¿no? Bueno, pues si te parece vamos a empezar a elaborar el platito. Para empezar, lo primero, es muy fácil, ¿verdad? Sí, pero antes que nada hay que lavarse las manos, que ya las tenemos lavaditas, porque eso ya están lavaditas las manos. Y nada, vamos a empezar con el plato, vamos a quitar por aquí un poquito el atrezo. Bien. Y vamos a ir dejando por aquí los ingredientes, ¿vale? Estupendo. Después los iremos usando. Vale, muy bien. Ahí, vamos a ir. Nos quedamos con los tomates, que es lo que vamos a ir preparando al principio. Y por aquí lo demás. Ya lo podemos retirar. Y tú me vas a tener que ayudar, ¿vale? ¿Sí? Te va a tocar también cocinar un poquito. A mí no me pagan para esto, ¿eh? Vamos, aquí es lo que toca. Yo hago el primero. Hombre, yo de Manuel no me quejo, pero a los jefes, por favor, yo de Manuel, yo estoy encantada con Manuel, pero si me traéis a Jordi Cruz o a Ángel León... Ay, cómo estamos con la... Vamos ya. Vamos mejorando con los cocineros, eso sí es verdad. Pero ahora ya un Ángel León, un Jordi Cruz, una cosita así también. Dentro de los años, Rocío, vamos a empezar. Estamos empezando. Venga, vamos a cortar tomate. No, espérate, tranquilidad. Tomate. Primero hay que quitarle esto de aquí, ¿vale? El cabito que tiene. Vale. Lo tenemos que quitar ahí, haciendo punzón. Ve quitándoselo tú también. Ya te dejo. Gracias. Ahí, con cuidadito. Cuidado de no cortarse. Mucho y cuidado, de no cortar. Y este plato también nos pueden ayudar los peques de la casa, quitando estas partes de cortar y eso. Lo que viene luego nos pueden ayudar los peques de la casa. Venga. Tenemos por aquí también el cubito, sí. Vale, perfecto. Ahí echándolo. ¿Lo quito del otro también? Sigue quitando del otro. Y mientras que lo va quitando Rocío el otro, vamos a ir cortando en rodajitas, ¿vale? Vamos a hacer como si cortáramos rodajas, pero sin llegar al fondo, ¿vale? Hay que cortar más o menos a esta altura. Sí. Pero tú ve descorazonándolo. Ya lo he quitado. Vale, pues ahora empieza a cortar un poquito en rodajas. Vale. Ahí. En medio. Empezamos por en medio, pero sin llegar al fondo, ¿vale? Ok. Un poquito. Ahí, y Listo. así 1 centímetro más o menos y volvemos a hacerlo. Bien, pues. Ahí. Ahí, hasta que lleguemos a la parte del final, ¿vale? Del tomate. Bien. Sin profundizar mucho porque si no luego se nos puede abrir cuando esté en el microondas. Bien. Vale, hacemos así una rodajita. Listo. Vale, pues te dejo que vayas haciendo el otro, ¿vale? Vale. Y voy a ir ya trayéndonos los ingredientes que vamos a introducir. En primer lugar, por aquí vamos a retirar mientras los tomatitos. Aquí otro platito. Ahí. Bien, listo. Vamos por Ahí aquí. tenemos los 3 tomatitos. Retiramos esto un esto. poquito, ¿no? Claro. Y ahora ponemos jamón de york. con el jamón de york y el queso, ¿vale? Y el queso. Vamos primero a limpiar un poquito por aquí. Venga. Ahí. Vamos a retirar esto un poco. Bien.
Ahí, siempre la tabla Siempre limpia. la limpieza en la cocina es muy Muy importante. importante. Claro que y sí. vamos con el primero, ¿vale? Vamos primero a coger una loncha de jamón york. Bien, Ahí. Y lo cortamos en 3 trocitos. ok, muy fácil. Vamos, no digáis que no vais a hacer esto en casa con lo fácil que es, ¿eh? Sí, es una cosa muy rapidita, muy sencilla. Que hasta yo lo puedo hacer. Sí, lo hago yo también. Esta noche voy a comer de estos tomates. Ahí. Y ahora también cortamos. Ahí. El queso lo tenemos que cortar en 6 trocitos, ¿vale? Vale. Que nos va a valer ahora para luego En 6. en 6 trocitos. Bien, una lonchita. Ahí. Nos usamos una loncha de jamón york y una de queso para Por cada cada tomate. tomate. Ahí echamos. Bien. Vale. Y ahora cogemos uno de los trocitos del queso y lo colocamos en el centro del jamón de ellos. Vale, Ahora, como lo doblamos, estupendo. y lo volvemos a doblar, ¿vale? Bien. Vamos a volver a hacerlo con los otros dos. Y ahora para después cuando empecemos con el otro, los otros dos, ya te dejo Ya que lo voy a vayas haciendo probar, también, ¿no? ¿eh? Ahí. Gracias. Vale, vamos doblando este. Muy bien. Y ahora vamos a empezar con el tomate. Bien. Vamos a introducirle el jamón de york, ahí, nos vamos ayudando un poquito ahí. Y lo vamos introduciendo ahí en el tomate, dejando una sí, una no, ¿vale? Bien, muy rico. Ahí. Y aquí. Otra por aquí. Ahí, vale. Lo vamos introduciendo así. Y ahora en los dos huequecitos que nos quedan, introducimos el queso ya, ¿vale? Oye, está gracioso y todo, ¿eh? Ahí. En esto nos Es pueden ayudar los una peques. forma de que los niños pequeños coman verduras, Ahí ¿verdad? echamos, es una forma Porque es y muy divertida. original y Más o muy menos lleva los divertida. mismos ingredientes que una pizza, pero Claro. sí, digamos sin la pizza. Todos los verdad, ingredientes que le falta el echamos por pan. encima, ahí echamos. Que luego Fal- traemos la Viena, nos lo Y comemos. lo podemos meter una dentro pizza. también. Que estaban diciéndonos por ahí los compañeros que querían hacer un bocadillo con esto. Qué Bueno, ya desperdicio. tenemos uno, lo podemos poner en la Pues bandeja. no, todavía nos falta todavía en cositas. el atún. Bien. Ahora le tenemos que echar por dentro con ayuda de un tenedor. Bien, Ahí. Por los otros dos huequecitos que le hemos echado solamente el queso, le vamos a echar ahora atún. vale, estupendo. Cogemos así un poquito. ¿Este nos sirve? Este ahora lo ¿Nos ha vamos a usar. sobrado? Oye, para comérmelo. Bueno, cómetelo. Ay, que ya empezamos aquí. Es que estas secciones de cocina tienen eso de malo. El cámara también está ya Es que esta hora es muy con las mala, papilas gustativas ahí echando saliva, porque Los está compañeros salivando. de realización están... Ya nos vienen los compañeros por ahí, están llegando. Están llegando todos, uno detrás de otro. Están todos los compañeros ahí ya que quieren ya probar esto, vamos. Pues nada, ya tendríamos aquí Vale, preparado le hemos puesto el atún ahí, también. con el atún y el jamón de york. Vale. Ya luego le pondríamos, digamos, lo que es por encima el quesito y el orégano. Vale. Vamos a ir dejándolo en la bandejita para Bien, el una microondas, ¿vale? bandeja, claro, Ahí, que por sea aquí para la tenemos. microondas. Una Bien, bandeja que tiene que ser para el micro, es importante, si no puede explotar dentro y nos cargamos el plato, nos cargamos el microondas y todo. Vale. Vale, vamos a seguir por aquí, solo retiremos un poquito. Muy bien. Y ahora vamos a limpiar, importante. Ahí. Y seguimos haciendo los otros Y ahora dos. vamos a seguir con los otros dos, ¿vale? ¿Te echo una manilla? Sí. Coge Venga. tú la tablita. Ahí, Vale, pues te dejo limpio el mi trapito. tablita también y te echo una manilla. Vale. Me traigo yo un tomatito por aquí. Y yo hago el otro. Te dejo y ya te coloco en tu platito Venga. una lonchita y Perfecto. otra de queso, ¿vale? Y vamos ahí haciendo. Me ha dicho entre tres trocitos, ¿verdad? Sí, en 3 trocitos el jamón yo No me y ha en 3 tocado trocitos. Y la en 6 tablita trocitos muy el. pequeña, ¿eh? Sí, es que Venga. hay que ir mejorando la cocina poco a poco. Sí, hombre, Tenemos. Y ahora en 6 trocitos el queso. se mejorará. Lo importante es que tengamos una cocina bonita, limpia. Pues sí, eso es muy importante, la limpieza. ¿Verdad? Mira qué bonita es nuestra cocina. Ahí la tenemos. Una cocina bonita, limpia. Da igual el compartimento que meta el jamón de yo. Y el jamón de yo empezamos por el centro. Enumerado. Empezamos por el centro y ya los laterales. Bien, bien. Bien, pues lo ponemos aquí. Ahí, con esa Y musiquita ahora- que nos ponen los compañeros para animarnos un Para poquito. que- Aquí. Ahí, vamos Aquí. poniendo ahí. Tenemos por ahí. Recordamos las redes sociales que las tenemos por ahí abajo. Twitter @el microondas. Bien. Facebook el mago del microondas, que nos pueden seguir y ahí pondremos las recetas. Tendremos los vídeos que subiremos al canal de YouTube de Costa Noroeste, estarán subidos Bien. y ahí podremos ver la receta. Pues nada, Luego seguimos metemos ahí. el quesito también. El quesito es donde vayamos a poner el atún. Bien. Ahí. A mí me falta uno, pero no importa. ¿Cómo? Aquí he hecho solo dos. Puedes hacerlo ahora si quieres, un cortito, si te Venga, sale. Vamos. a ver, vamos a intentarlo. Es que he hecho solo dos. Que quería comerse 2 trocitos de queso, no puede ser. No. Vamos por Y ahí. este tiene que llegar aquí y aquí. Y ahora ponemos el Y atún. ahora vamos a ir colocando el atún, que te lo dejo por aquí. Venga. Vale, vamos
Y ponemos el atún en los Otro. compartimentos donde está ¿Dónde está el queso quesito. solamente? Sí. Vale, introducimos el atún así. Con mucho cuidadito. Sí. Oye, los buenos cocineros cocinan con las manos, ¿eh? ¿Verdad que sí? Sí, hay que ayudarse un poquito de las manos. Yo es que soy muy adicta a esto de Masterchef y Toschef y toda esta gente. Pues sí, yo la verdad que también lo seguí. Y me gusta muchísimo. Así que lo que pasa es que luego no hago nada en mi casa, que es el problema. Pues esto es muy práctico, rapidito de hacer y se puede hacer en casa fácilmente. Venga, pues otro que va a la bandeja A la de bandejita. microondas. Y vamos ya terminando este con Perfecto. el atún. Se cae un poquito, pero no preocuparse, ¿vale? Mira, Vale. y otro que va a la bandejita del Y lo microondas. tenemos ya listo para la bandejita. Y ahora ya para finalizar el plato nos queda el toque final. Ahora ya sí, vamos a limpiarlo un poquito. Eso. Y tenemos que echar ahora que tenemos el quesito por aquí. Quesito para fundir. No Importante sirve para cualquier el tipo horno. de queso, pero que... Sí, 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 a lo mejor tenemos queso del que se come, digamos, de tapeo, también se puede usar sin Vale, ningún problema, el claro, que tengamos con- por casa. Con que quede Vamos a bien para limpiarlo un fundir, poquito. vamos a retirar, ir retirando todas las cositas. Ya todo hecho lo podemos quitar. Bien, Ahí, vamos retirándolo. bien. Y dejamos, mira que, Por mira, ahí. mira qué pinta tiene el plato, El ¿eh? plato ya Mira va qué cogiendo formita. bonito. Y mira qué pinta tiene Ahí. el plato, ¿eh? Y ahora vamos a echarle, lo dejamos por aquí, ahí. Vamos a echarle ya un poquito de queso, ¿vale? Bien. Por encima. Sí, hecho en abundancia, ahí, sin cortarnos. Que tenga Venga, bastante. vamos a echar queso ahí, ¿no? Como Vamos a echar queso ahí. hay que echarle queso en Venga. abundancia, hecho que luego queda muy rico. Vale. Ahí, vamos ahí. Y... Yo le voy a echar queso bien, no se nota que yo no lo pago. Y vamos a echarle también el orégano, el ¿vale? orégano. Listo. Un poquito de orégano también en abundancia. Ahí. Y listo. Bueno, Manuel, ¿y cuánto tiempo tiene que estar en el microondas? Pues lo vamos a meter en el microondas más o menos estos 3 tomatitos, unos 10 minutitos. ¿A temperatura máxima? Sí, nosotros lo ponemos a temperatura máxima. Bien. Ya eso como dependiendo de... También Del hay que- microondas, ¿no? Pero dependiendo más o del menos microondas y temperatura eso, máxima, 10 minutos. ¿Y a aproximadamente, los sí. 10 Más o minutos? menos, si es un tomate, por ejemplo, se hace con unos 5 minutitos más o menos. Vale. Si son 3 tomates o 4, 3 tomates serían unos 10 minutos, 15 minutos unos 4 tomates más o menos. Perfecto, bueno, pues en 10 minutos yo va a estar esto rico. Ay. Si pudierais oler lo bien que huelen estos tomates asados, Vamos a ir poniendo un momentito. porque ya lo hemos probado de antemano, porque no nos fiamos de Manuel, hemos dicho hazlo antes, no vaya a hacer que esto... Ahí lo tenemos. Y ya lo hemos tenido que probar de antemano. Pues bueno, y lo dicho, que mientras que se hacen los tomatitos, Manuel nos va a hacer un truco de magia. Pues sí, por lo Venga. menos lo voy a intentar, porque me he Vamos a traído una intentarlo. baraja de cartas, pero creo que vamos a tener un problema. Sí. Porque me he traído una baraja muy traviesa. Vaya, Vamos a ver cómo... vaya. Vamos a ver cómo sale, porque es que es muy traviesa esa baraja, ¿vale? Venga. Aquí la tenemos. Me gustaría demostrarle, tengo también una cajita que me gustaría que vieras, ¿vale? Que está ¿Qué? vacía, ¿Está no, vacía? no se ha metido nadie Vale, dentro. no hay nadie dentro. Vale, y tenemos aquí la baraja. Que os voy a enseñar una carta que hay dentro, que a mí me gusta mucho, que es mi carta favorita, que es el 3 de pica, ¿vale? Ahí la tenemos. Bien. Y la vamos a guardar dentro con las demás. Vale. Ahí guardamos la cajita, ahí el curso que yo tengo, que es increíble. Para vender panderetas, Pues para sí. robar panderetas, que diga. Y la vamos a colocar dentro de la cajita, ¿vale? Bien, ¿Te acuerdas del 3 de pica? Sí, me acuerdo. Es muy importante acordarse de esa carta, ¿vale? Porque ahora vamos a hacer un juego de magia con esa carta, por lo menos lo vamos a intentar. No quitarle el ojo a la baraja, ¿vale? Vale. Damos un chasquidito encima y fijaros porque ay, la baraja es que Se ha ido. ya magia con ella. nos hemos quedado sin la difícilmente. baraja. Por eso te dije que le íbamos a intentar, porque ahí nos desaparece la baraja. Bueno, pues nos quedamos sin truco de magia. No, muy bien hecho. Mira, nos vamos un ratillo, Manuel, si te parece, Pues sí. con un spot publicitario y a la vuelta el platito preparado y nosotros a comérnoslo también, detrás de la publicidad. Va.
Bueno, pues veis, ya hemos llegado y ya tenemos platos preparados. Pues Aquí sí. os podemos mostrar estos tomates asados que tienen una pinta exquisita. Ahí lo tenéis. Ay, Tomates para asados allá. para Ay. acá. Al microondas, mira qué rico queda. Queda buenísimo. Con su orégano y luego además se queda también una salsita que es el jugo Pues que suelta el tomatito, que está riquísimo. Muy fácil de hacer, muy fácil de hacer. Vamos a recordar los ingredientes, Manuel, si te parece. Pues sí, vamos con los ingredientes. Mira, primero que nada, lo más importante que era el tomate, como ya dijimos. Luego también jamón york, queso, atún, los Sí. quesos de varios tipos Sí. y el orégano. Bien. Eran ingredientes que teníamos por Ingredientes casa y que se tenemos podían por modificar. casa, claro. Partiendo Además, del podemos tomate añadirle- podemos ponerle lo que queramos. Claro. No, que si no tenemos orégano no pasa nada. Bien. Lo que vayamos teniendo podemos probar con lo que con Lo las que especias que nos queramos. gusten, lo que queramos. Claro, podemos ir probando. Bueno, Pues pues sí. esta ha sido nuestra primera receta con la que hemos estrenado esta sección de Mago al microondas. Pero todos los miércoles estaremos aquí. El miércoles que viene una receta un poco más terrorífica. Pues sí, como ya hemos visto también en el spot, ya ahora viene Halloween, tenemos aquí nuestra amiga la calabaza, Sí. porque queremos ya ir ambientándonos un poquito, que la semana que viene tenemos un especial de Halloween. Tendremos recetas terroríficas, especial de Halloween, así que no se lo pierdan todos los miércoles aquí con el Mago del microondas y nosotros que nos quedamos comiéndonos, probándonos el Tengo aquí platito. tenedor, Rocío, para que lo pruebe. a ver Por cómo- supuesto que lo voy a probar Tengo un ahora cuchillito mismo. también. Aquí vamos a coger un poquito de... Bien, mira qué rico. Está de muerte. Volvemos, tras la publi.